Tanto pa gozar este. Soko guerrea mi tarjeta ta. Y en la arena mira qué calor. Yo honor di tin uno que nos dame nos bay wasi nos conecta di biata men. So nos conecta riba Facebook. De tanto drama que no es nada. Conecta con Nicole Manzo rato, artista local, riba tema aquí. Cuando empezamos suena. Nos riba Facebook y na tambe nos conecta un rato sini kinangu Nicole Manzo. Bon tarde Nicole, con bay? Cuba. Yes, a vos, a vos, a vos. Como vai, como vai, Nicole? Conta bon tarde, pa bien, pa bien, by the way. Number one. Hopi danki, echt, wow. Ja, just feel super honored. Y ja, ki mas mi por bisa, just hopi grateful. Y danki na boso tambe pa support. Really, really appreciate it. Of course, of course, seguramente. Pa esnan ku kisas ta wonder, e canción kinan basicamente e ta un tema ku ta sonando global. E ta un tema global que nan na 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 Aruba tambe. Manera bo ta wak el a el a coge posicion tambe number uno. Contame un poco di e tema kinan. Den cortico, con e idea nace pa e colaboracion kinan tambe entre boso tur? Ok, dus Mori ku ta producer di e kantika, el a e ta tin un zonido ku e Hayabusa, dus e zonido di Hayabusa, anto el a bisa oke no, nos tin ku ègt traha un dembow, algo ku tur hende ta bai djis baila riba dje. Anto yori entre nos dos nos a traha promé kantika i Despues nos a mustra Dixon West. Dixon West ta kinanan na Hulanda pa un festival. Anto mane bo sa e ta e guy di Toko Toko To. E ta originalmente di Santo Domingo. Dus bo sa e e ta king di dembow. Dus ora nos a mustrele anto ya el a echt gusta asina hopi. Ku e ta ta manera tambe un como ta bisa un confirmacion cu ya e ta echt un nice dembow anto e di biaha el a pone su verse riba e cantica anto ya that's how it happened y despues that choice di Brazil tambe a pone su verse djis nos tres hunto el a echt zona ya. Tremendo. Mane bo ta scucha awo. Mane nos ta scucha y mane cu nos por enjoy tambe. Mane cu mi semper ta bisa, a mi ta hopi contento mes pa wak nos artistanan local colabora cu mundo completo. Den e caso ki nan esaki ta un, ban pone asina ki nan, e ta un voorbeeld completo di e, di locual bosnan como nos artistanan ta capaz tambe di saca un tema internacional. Y awor aki nan on top tambe, pa locual ta bira e cancionnan mas toca. Nicole, mi tin entendi cu bo tin varios presentacion tambe na camino. Nos ta kera bo net den un momento, pasobra bo ta all over the place pa locual ta presentacionnan tambe. Conta nos un poco di esaki. Sí, dus mi tin basta presentacion. Awor mi ta na Portugal pa un festival. Y djaluna mi ta na Hulanda bek, na Tilburg, pa un otro festival cu yama Roadshow. Y e siman despues mi ta na Bélgica pa otro show pa Rewind Festival. Tremendo. Dus, ja. Tremendo. Que mijn festival season ta basta druk pa momento ento. Yes. Y mi ta super grateful cu mi por haci esey, cu mi ta hañando shownan y cu mi por representa Aruba tambe su nomber den diferente pais. Siguramente. Nicole, pa bien un bes mas, nos ta bai rond af tambe. Hopi danki. Entrevista pe dia di awe number uno, Hayabusa. Nos ta bai keda den contacto pa cualkier acontecimiento. Ban wak pa cuanto siman tambe e ta mantene. Mi ta kere e ta bai, e ta bai tin su acogida. Ban pone asina kinan. Pero nos ta keda den contacto pa Wow. cualkier novedad. Eso, danki. Thank you. Hey, yo necesito Nicole Manzo. Number uno, Hayabusa. Hey, nos artistas.